guys, welcome back YouTube my channel. Pini abang nangtum aphan nangpaklang abang ke la. Pini Palm Sunday lo, lasi nangtum anuttin lapen do-an korte ingjir atum same nanglangdun bomnon. Yo, lasi non ne nangpaklang pon bompo. Ke non abang ke la Palm Sunday amonit kachetong. Ko-ansi ong ma, mate ong-e ma, mate ko-ansi chingri ma, chingrire ma, lake nangtum nangthek nangpo lasi. Non abang ke apule lang ponlo ne. Slow padam today. Ini arvi jang ita silo kudi. Oh, lata non vang bomlo. Lapen non itum idam ke abang ke Longpara an. Langso Kedong amon duli an si itum chingki ponpo. So guys, this video please share. Jono la, lapu pen atum same vanglo. Lasi nangtum laso video ansose nangtum share tha, pini abang ke Palm Sunday lo. Palm Sunday arni lo. Share tha, on ko hai. Dak Kolomati ahavar along lo. Ya, ya, ya. Hala de. Ya, ya, ya. Hala de. Hala de. Hala de. Lapu abang ke Catholic atum abang lo. Kachepek lo. Kachepek lo. Pini abang ke Catholic atum mate Presbyterian atum song hini pensi itum laso a-program abang ke pichun pon bomlo. Yo, lahai ta langlo. So guys, please my channel subscribe and more share this video. Da, kone? Important thing, this video. Every month, every years also, this work is do. Lake aphi pen atum lo. Lake korpi lo ya. Korpi atum dak kedun po pulo. Selo bala. Oh, labang Ongsar atum lo yo. Ongsar langreng de lake. Ongsar langreng atum lo labang ke. Sai, sai. Ongsar lo, Ongsar langreng. Ko video en lo pu. Oh. Yo la de ya, de ya. Ko chuni lo ke arvi jang si ko di. Ini ko. Ini jang ra. Ini jang ra di. Ko. Di ke check side lo dulu. Ini jang sana na. Ya, sesok pikpik ya. Pastor 12 atum lo, jolai atum lo ya. Ya. Atum mesen mesen pen, dress chingthang pen, vangsi arnam aphan kiro la chudun lo. Lahai abang, bai pen atum lo. Da. Chalo, kar nang bai aphi, oi, aphi dun de den ho. Pran na, pran na. Kopi gari lo iti lo. Oh, ala anil gari lo. Ya ko? Anil gari lo. Ko lo? La. Lapen aphrang pathu atum ta hangjujulo. Hosana! Hemphu amen pen kevang abang ahirjume thenglo. Hosana! Officer David amen pen kangtung-e adim athak. Lapen aphrang pathu atum ta hangjujulo. Officer David amen pen kevang abang ahirjume thenglo. David amen pen kevang abang ahirjume thenglo. Hosana! Papa, papa, na, na, Tony, Tony. Ha? Dun, pon nangpo. Dak pasang pon na. Ha? Currently don't say. Hosana! Dak itu pon na. Kiki so ni. Sunday kita tu, ya. Guys, dan apa sih? Bye. Nanti tu bye bye tu cina apa jo. Guys, nanti laso video abang si nangtum share pon, si sitame ning kelang. Lapen nangtum laso si nangtum kelang, kecheng bai jo nang lo sitame nangtum nang nangdun pon dei. Nelitum abang, aphrang ko. Aphrang along na, aphrang. Dei, Only bomlo. Nang lang bomlo. Koson lo, lucu adian ya ke. Mesen jadi. Hosana! Eko, nang aji kartu thelong de puna de kono hem sor hai. Lama mene dalam itu tu. Thelong de puna de ko. Oh, toilet pik bu ho. Ha? Toilet pik bu. Tuan yang lit pik dah. Bapak lah pinang kok. Itung e koplo. Laso alam te lo. Jo labang ke jo mahajon ayam asor lo. Mahajon ayam asor. Ya, ya, ya. Yo, yo. Laga, laga ongsar langreng lo. Laga ongsar langreng lo. Lapen latum ke non lo te latum ke dun pidunpo. Koyar lo ya? No. Yo. Labang ke, labang ke Timung no. So guys, this video nangtum aso share ik tha. Nang baju na. Toilet pik ah. Ya. Latum abang ke Sutiana Mondoli pen kevang atum lo, alangtum lake abang ke bai pen si vang jo. Sutiana Mondoli pen kevang atheng lo. Lasi so guys, this video nangtum aso share ik tha pusi nangtum aphan choningrilo, netum kita ni abang ke hello hoi lang dei. Friend atum lasi nangtum aso si nanglangdun bomnon. Tengne pori lai abang nangpi pon vek tu. YouTuber do yo. Lai abang nangpi pon vek tu, nangpipe te nangtum mo non phi laso video theklong ponpe ik detpo. So guys, nangtum la like, comment abang nangtum tengne pon rinon. Nephan aso si angsong nang nangparjapdun thekji aphan si nangtum aphan choningrilo. Rumpong.